Anga pringnam sakantikon rimchaksotaia. Da·alba anga na·simangna pringni bako bang·gija uiataniko uiatna am·enga. Uan Assam Rifles Recruitment-ni gimin ong·gen 2023. Aro mai poraiani gadangko nanggenchim, Meghalayana post-ra baita ge·rang dongachim, na·simang knae ra·angbo. Aro screen-niko niangbo. Joljol da·o an·ching screen-niko niangskana. Assam Rifles Recruitment 2023 total post-ara 616 post-rang donga. Sak 616 mangna vacancy donga. Assam Rifles Recruitment 2023. Office of the Director General Assam Police Shillong invites applications Technical and Tradesmen Group B and Group C na. To be posted in different states as mentioned below. The last date for the submissions. Last date of application de 19 March-o ga·akengane. Post name-ara Technical and Tradesmen, Group B aro Group C na. Total number of post de 616, 616. State wise vacancy. Adino, maiba bai first-gipade Andhra Pradesh na 25, Arunachal Pradesh 34, Assam 18, Bihar 30. Post-rangde bang·a ian. All over India-na on·akon. An·ching Meghalayana baita post ge donga, niangna. Meghalayana three post donga. Sakgittamnasan post donga ia Meghalayana. Na·simang interest ong·genchim ong·ode apply ka·bo. Da·ode poraiani gadangko niangskana. Aro bilsiara baita, baitaoni apply ka·na gita man·gen. Age limit de 18 to 32 or 23 years. 1st January candidate. 18-na bilsi 18-na komigipaba ia kamna apply ka·na gita man·jawa aro 23-na batgipaba apply ka·na gita man·jawa ia kamna. Essential qualification-ara Bridge and Roads, male and female, 10 third. Class 10 pass ka·na gita nanggen ia kamna apply ka·na gitade. Clerk de male female 10 and 12-ko pass ka·giparang ong·na gita nanggen clerk-nade. Da·ode mai personal assistant male and female. Uaban class 12 pass ka·giparang ong·na gita nanggen. Electrical fitter signal-na class 10 pass ka·gipa ong·na nanggen. Lineman field 10 pass ka·na gita nanggen aro ITI electrician-ni diploma dongna gita nanggen. Electrical fitter-na. Engineering equipment mechanic class 10 pass ka·gipa ong·na gita nanggen. Uaban ITI maiba diploma donggipa ong·na gita nanggen. Vehicle mechanic male, matric calculations and English, mathematics and science and diploma ITI certificates dongna gita nanggen ianaba, ia kamnaba. Plumber, 10 pass. Uaba ITI plumber-ni certificate dongna gita nanggen. Uf, bachi kataengjok bukdakai dera. Man·chakjawa. Man·tikan dakpile ian video-rang maibarang advertise ka·mikmikaia. Screen-on mai dakpilgipasa ong·e daora. Aino man·tika. Nursing assistant male, 10 pass ong·na gita nanggen. English, Maths, Science, Biology and recognized board. Na·simang apply ka·na gitade, online apply ka·na gita nanggen. Anga box-o link-ko on·atgen, na·simang check ka·emnangde apply ka·bo. Apply ka·ani fees-de bang·jawa, tangkade. Tangka gamna nangade bang·jawa. Gimikan apply ka·na gita man·aigen. 100san nangaigen. Arode UR OBC candidates-rangde Group B-na 200 tangkarangko nanggen. Scheduled Caste, Scheduled Tribes gimikan, Scheduled Caste and Scheduled Tribes women's-de gongsaba nangjawa, indiba cyber charge ra·gen. Advertisement number. Na·simang online apply ka·na gita man·gen. Anga box-o link-koba on·atgen. Ge·gipin video an·ching gipin recruitment-ni gimin niangskana.